La nueva red Action Energy Agro llegó al campo. Contamos con un servicio de distribución para llevar combustibles y lubricantes de la más alta calidad directamente a tus instalaciones. Con Action Energy Agro, vos y tu campo rinden más. Acércate a Cefac Pehuajó, Ruta Nacional 5 km 368, Pehuajó. La Chacra Pet Shop, al servicio de Pehuajó y la zona. Todo tipo y marcas de alimentos para su mascota. Envíos a domicilio. Trabajamos con todas las tarjetas. Varela 1045, teléfono 479555. La grilla de partida. En la primera, Paulucci del barrio de la Lama de la Lama. Tino Fernández Ricciuto. Tercera, Payola Moris. Cuarta, Andrioli Redondo. Quinta, Osanguren Urtiboy. Sexta, Iglesias Subía. Octava, Lara El Juan y García. Novena, Los Giudice Juan José Walter. Décima, Jorge Fernández García, Mixil García. Fava Cosac, Mancuso Di Casolo y Genoni Barbam. Muy bien, ya se va despejando la pista, se viene nomás el plato fuerte de la jornada, el TC4000, la primera media hora. Las expectativas están centradas en esta categoría, todavía hay algunos preparativos en las máquinas, el frío sigue cada vez más intenso. Se viene, semáforo verde, largaron, se largó nomás la primera media hora del TC4000, agarró la punta me parece Paulucci, vamos a ver, allá van saliendo de la chicana. Está primero el Rodi Paulucci, agarrando la punta en los primeros metros de carrera. El casarense ya está puntero cuando está empezando a llover aquí el 9 de julio. Está empezando a llovinar y así se quedaron en el curbón justamente un montón de coches así, un humo impresionante. Hay una estela de humo, ya salieron. Se tocaron algunas máquinas allá en la salida del curbón, pero estamos con los punteros. Primero el Rodi Paulucci, segundo Cristian de la Lama, tercero está el Tino Fernández, cuarto lugar para Hernán Ricciuto. Las máquinas que se ubican en las primeras posiciones más de esta competencia cuando sale el Pace Car, auto de seguridad, carrera neutralizada y en el arranque mismo nomás se acaban las diferencias, Juan Carlos. El calco, una reiteración de lo que aconteció hoy con la monomarca Fiat 128. Allí vienen. Están cayendo algunas gotas aquí el 9 de julio. Ojalá que se pueda terminar el espectáculo. Están ahora las máquinas pasando frente a nosotros, cumpliendo la primera vuelta con Pace Car. Estamos con un tiempo que ojalá Dios nos acompañe y que se pueda finalizar esta hora aquí en 9 de julio. Bastante feo, amenaza con lluvia, caen algunas gotas sobre nosotros aquí en el circuito 9 de julio. El Pace Car están justamente allí recorriendo el circuito y nos queda una mala tarde. ¿Para qué? Por las condiciones climáticas bastante malas. Cumplieron una vuelta con Pace Car, ya no hay diferencias, lidera la carrera hasta este momento Horacio Rodolfo Paulucci, un hombre que sabe y mucho sobre asfalto, está peleando el campeonato y seguramente hoy se llevará unos buenos puntos de 9 de julio si no tiene inconvenientes con su máquina, Juan Carlos. Osvaldo Genoni, te cuento, máquina número 30 también había ingresado a boxes cuando arrancó nuevamente, se retiró el Pace Car, arrancó nuevamente la competencia, ahí vienen para cumplir la quinta vuelta, el Rodi Paulucci encabezando, ahí está segundo de la Lama, tercero el Tino Fernández, cuarto Ricciuto, quinto Mori, sexto sexto Fernando Lara, es el que está en la sexta posición. Arrancó nuevamente la competencia, está muy húmedo el circuito, esperemos que no tengamos que sufrir más accidentes. Esperemos que así sea, te digo que así viene comandando
el piloto de Casares, el Rodi Paulucci. Allí está justamente en el opuesto, va distanciándose del segundo. Allí los tenés vos. Acelera el Rodi Paulucci en la primera posición, quiere ampliar las diferencias, sin embargo, lo sigue el trenquelauquense Cristian de la Lama muy de cerca. Está tercero Hernán Ricciuto, cuarto el Tino Fernández, quinto Luis Mori, sexto Fernando Lara. Séptima posición para Guillermo Andrioli, son los que pelean en las primeras posiciones, podemos decir en el arranque, pero estamos ya para cumplir la sexta vuelta de las 12 pactadas. Así entra la horquilla, hay que tener en cuenta los neumáticos, esto es muy perjudicial, se está mojando cada vez más el circuito, así que vamos a ver lo que ocurre. Sexta vuelta para Horacio Rodolfo Paulucci, sexta vuelta para Cristian de la Lama, sexta vuelta también para Ricciuto, está el Tino, está Mori, Fernando Lara, Guillermo Andrioli que viene acelerando desde atrás, el pibe de Casares nuevamente viene muy fuerte y peleándole palmo a los punteros de la competencia. Sí, allí salen, allí se fue un coche afuera, quiere retomar nuevamente, si no me equivoco es el Tino Fernández, que quiere volver otra vez a pista. Allí está, tratando de retomar la cinta asfáltica, ya había salido de la misma, la carrera continúa. Qué lástima el Tino que venía ahí entre los punteros, perdió muchas posiciones, se pasó de largo. Ahora vemos cómo se escapa ya en la peraltada Horacio Rodolfo Paulucci, él da cátedra cada vez que corren en asfalto y viene que se queda a la cabeza del campeonato. Se va a quedar seguramente, te digo que justamente ahora entró a boxes Urtebey, el número 82, ya prácticamente desertando de esta competencia y cada vez llueve más, Guillermo. Sigue lloviznando, lamentablemente me parece que no va a seguir esto, por ahora continúa adelante Horacio Paulucci. Bandera de Pace Car otra vez. Nuevamente Pace Car, a ver qué pasó ahora, vamos a ver, nuevamente auto de seguridad. Se terminan las diferencias. Horacio Rodolfo Paulucci que se estaba escapando. Lo vemos a Cristian de la Lama también ahí entre los punteros. Vamos a ver qué pasa. Hay nuevamente auto de seguridad. Te digo que pasó de la Lama, Cristian de la Lama, no había visto la bandera de pescar, lo pasó justo en la recta al Rodi Paulucci, pero seguramente porque no vio el coche de seguridad. Está bien, ¿no? Clasificación como la teníamos hasta ese momento, pero parece que esto en cualquier momento se suspende del todo, Juan Carlos. Esta competencia terminó con Pace Car, realmente no se pudo ver el espectáculo, pero ganó Horacio Rodolfo Paulucci, el segundo Cristian de la Lama, tercero Hernán Ricciuto, cuarta posición para Luis Mori, quinto Guillermo Andrioli, sexto Fernando Lara. Las primeras posiciones realmente una lástima lo que prometía ser un espectáculo bárbaro, impresionante, no lo pudimos ver, solamente una vuelta en pista, después todo con Pace Car